ezithile. Zintombi nani bafana, yomphelani ingoma, kuba kaloku niza kuthina nitshotshe nizothela. Thula mhlaba thula, thula mhlaba thula. Halala Mzantsi Afrika, halala Mzantsi Afrika. Ndive ndisithi tyeng tyeng macatyana, kazi umntana mntu wenze ntoni na? Halala Mzantsi Afrika. Ndive ndisithi tyeng tyeng macatyana, kazi umntana mntu wenze ntoni na? Video Derham Yo. Asaluba nomona tyhini, asimqhobele, asithini. Yazi into endibawela ithetha. Wonke umntu apha maqhoba isandla akazutya ngekra yona phoswa inyama. Aphoswa inyama nina. Aphoswa inyama nina. Alizuyitya igusha nina. Tyhini. Tyhini. Niyawazi umhluzi. Alizusela ngekra. Yini lethi asiphile siqhobele isandla. What time? What time? Ngokusawubisa i-poet elandelayo. Sihamba nge-poet mo. Niyamazi u-UCP. Niyamazi u-UCP. Ukhona u-UCP. Ukhona u-UCP. Ukhona u-UCP. Ukhona u-UCP. Ukhona. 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 Atsho bebambe CJ. Let's welcome sonke u-UCP. Hayi suka bethilo. Abengabe kusasoze. So alizuyityi igusha nina. Nina yavuthwa pasitsaphaka samele wani man. Masiphinde sibamkele. Masa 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 masa. UPusi B. Hayi akuphindeni mani. Phindeni. Scuba! Ndiyalibholoko zamagama tsho people apho enqabiseke nxa santsho kulaa ndawo Yesu Yesu isono sam safelwa nguYesu ndiyaxoka yayingubiko sasingekho thina emnqamlezweni yambethelela emnqamlezweni amadlagusha. Igama lam mna ndinguSisipho, ifani yam ndingubhabha all the way from ephedi eNgqushwa. Ndirepresenta i-art center yakhona, provisional radio presenter. Ndivile apha ukuba bethethe ngesikolo, isikolo sibalulekile. I'm a professional radio presenter from Radioactive Productions. I've been on radio for more than 17 years for now. Ndiqale ndingaka ndisenza iinkqubo zabantwana but I'm this age. Ndisandusebenzela iNgqushwa FM. Okwangoku I'm busy with a podcast ethi Imbadu, nalapho sithetha kakhona kakhulu ngeento zesiXhosa, amasiko nesintu. Eish, sazama ukulungisa nje kancinci. Sure. Maxabashe ndishixize ndijingxele xelisa uxamexi ngenxeme imphini umbi ngxamele ukuxoza. Shenxani zidyongwa yona imbeleko umxoxozo kweli kuqothi ngobozi kwelityeli ndizali ngeyobongi ntsokwa kuzithele nenza umsebenzi wenjoli. Ndim la uSibhiku ngumsasazi umbhali nembongi yoma ihlale phantsi iba ngumthetho. Ndlulo kanye kanye la madala amakhwenkwe. La nkuye sitya umphothula umcuku nenembe. Izana apha nibizwa nguSibhi nengwele tshetshe. Ndifuna nisibambele usokheke siyamoyika ugushemela nezembe kaloku le ntwana yenze ubudenge. Ithe ingumfana yafaka isandla kwesamakhwahla isithembe yemka nenjeke. Indincuma kodwa imdedela lamakhwahla ngaphandle niphumele ke nityiwe ingqele kuyawuxolobhele ngoba silingene abazicele zizikere. Ncedisani phaa kusongwe lafele. Lisakugqibe uqobothi ibhekile lizikhelele eliqonda imini ifanele kwayinanele lizisikele urhawurhawu ngayo lizenzele. Ndidlala unjiqa nomutsebe mna sibheju sapha yonke. Kukho intwana ezawukhala inxiba mxhakazi nezangxa ziyavuma ziyanqwala zithi ngokwenene ukusiphi imbongi yokuhlala. Ndingukanduna kazisulonwabo unozalo wochulumanco abantwana yabagilana. Ndathwasiswa kudala mna nginendela kaxathawu ibhenqa yinto eqonga ngohlaba isihlunu nomhlehlo lohlise ngomhluzi ehlubini ihlese. Yidala iibholongo zamagama zinophepha ngeafro. Hayi wena. Ngqo. Ngqolweni. Ndinethamsanqa uvulele elisango sesi sakho isandla. Ndithunywe kuwe namhla kuthiwa mandizokuxelela ezi ndaba zingabalulekanga, iinto ezingenkulwanga. Izinto zakho kodwa kuthiwa ziyabonakala, iinzame zakho ziyavakala, izinto zakho zingaka, umzila wakho ubanzi, umbhaxa. Ngqo. Molweni. Ewe kuthiwa kusewutyhafa zizinto zomhlaba zikweyamandla phakama vuthulula baleka ntsubasa musowukhasa. Ngqo. Molweni. Igama lakho kulaa mqulu wabanethamsanqa lokubabalwa likhona libhalwe ngqindilili mnyama. Ngqo. Molweni. I'm still gonna perform story endisenaso. I've got two stories. Gender-based violence, sisoloko sithetha ngento eyi-one, asikazuyeka ide iphele ibe ngu-0%. So akuzudikwa mntu, akuzudikwa ndoda ukuba mabe kanti kuyanqandwana nokuphakamisa isandla ebhenqeni. Then okwalo mzuzu kodwa ndiyafuna ukuthi yazi ukuzalwa ufumbethe usisipho esingadingi isidanga namqhele. Bambi berhalela ukwazi azi uyawuphelela phi. Akho nto ngeminenye nto zakuthi kulungile ndibukeleni apha kusemhlabeni izinto zaziwa nguqamatha ubomi babubangaza ngakumbi wena ujonge zakhe iyawuba ngathi ubomi abuqhubekeki. Qhelana nokuphuncuka, qhubekeka nokukhula, izinto ozelele zona kulo mhlaba zingenzeka nakusasa. Qho molweni. Yeah. Cela uncede Mr DJ with the beat. Connect good. Ayiveli. Msasaze. Igama lam mna ndinguVuyiseka. Ndikhona le nto isenzeka nam ndilixhoba pha ndiyabandakanyeka. KungoLwesihlanu Nondaba is Friday the 13th kuFebruary 2026. Siphume eBlack Impala sizithengele isavana, iwayini nenyama. Wathi uNomathemba vuvutshomi xa kuvalwa ndizakukhapha. Chu nesihlobo sam esiyintanda kwezi ndlela zaseGqeberha xa ungcitywa. Apha endleleni ke nesihlobo sam simane ubambana, sigonana, sixhuzulana ngempahla ngongangathi sinemikhala omnye xa zawa. Sithe msasazi egeyithini xa sawungena. Gqi ihlokondiba babafana zonke zinja pha kuzo ezandleni zaziphethimela. Wathi uNomathemba, vuvutshomi, kamandi nawe uyazibonela apha sizazilwela. Savela sanikezela msasazi sabayeka bazithathela ingulo ezixhephulela kuloo ntlaninge yabafana babeliqela. Phofu ke ndaqaphela nezinto babezithetha, they hated uNomathemba because she was a lesbian. Wayezinja apha eGqeberha bezixelela, amanye amadoda wabetha, amanini wakhusela. Ngeenceba zikaMdali msasazi ndaqala egeyithini ekhaya ndiye ndangena. Bahamba bafana kuthe gqi qha umfana omde wayenxibuleta wathi apha mna ndize ngozogqibezela. Kukunomathembe igobakazi ke ufunile ukusithethelela eziphindezela ezilwela. Kodwa laa bhuti imbumbulu yaba ngathi uyazela lwangculungela ngoko. Bambulela uNomathemba bayibulela itshomi yam. Mna ndishiyeke ndimitha amawele angenatata aba bantwana basesoloko bengekazali. Bambulela uNomathemba. Okokugqibela ke ngoku ndigoduke. Eyi, ingathi nomathemba uphazamisile. Bramtura plays his best playlist of 1989 with big giant speakers kwi-hi-fi. Caba wabuya nayo kudala eKapa esengumfana, wearing his T-shirt emdaka ngebala yabafana bafana, iyacaca ngeyamzukwana imzondo ifana nakamaqishi neyokuqala. Uthabele imitha yelanga ngelo lusu lwakhe elimnyama, isidlo sakhe sakusasa yirostile namaqanda neetumata ezimbalwa. Sister, we make sure the red color from those long house surrounding stoops shines a little bit brighter. The future glitters qhaqa. Umakhulu naye sevukile utyipapa, listening to the singing of birds, kuzole nasebukhweni bezinja kuthe cwaka, akukhali nosana. Yiva intsholo yamantshontsho esikhukhukazi xa ekhala. Ingca iluhlaza yaka, siphefumla umgquba weenkomo zenyama. So bekusuppose ndivala kwenye yento besendizilungisile, bekusuppose ndivala ngoGoodgiven Ngqandana. La mabali guys ayingomabali endinothi ayaqhubeka, awafoma nyhani. Ndiyimbongi ethwase yagqiba, ndathwasa kudala ingqimbela kaxathawe, ndiyawakhupha. Amanye amabali zizinto ezenzekayo apha ekuhlaleni. Abanye abantu ndodibana nabo, Given Ngqandana ndibazi, but ke ndiphele ndidibana naye ethubeni. I just got the name, then ndaphuma mandisebenze kulo. Kuhamba ngolu hlobo. Tishala, igama lam mna ndinguGiven Ngqandana. Sesam esi sibini ngabam abantwana, ngawam namawele, ezintwazana ndiyazizala ziphuma apha. Tishala, igama lam mna ndinguGiven Ngqandana. Unina wabo abantwana tishala wabashiya besengabantwana, iintsana besakhasa, kubo kusithiwa hata bhabha uzawutsha bengekeziwa nabantwana. Amawele am eyintanda eyandigcinisa kweli ncala engoomeme mthwalo ndilinda kwehlisetyeni. Tishala, igama lam mna ndinguGiven Ngqandana. Umfazi wam tishala wemka apha ekhaya sisandula ukutshata, kwakusezintsuku zatywala sisandula ukuzimanya. Umfazi wam wasuka woyisakala kubhaka, watshiswa ngamalahla, waphakama wahamba engabhungisanga. Washiya ezo zonga zintlama, laliselibetha umoya ixaba lasekhaya. Ke xa ndisiva kuthiwa wakhwela inqwelo kamalandilahla uhambo lamayini. Kwanyanzeleka mna ndibuyile apha eKapa, ndimyekile laa msebenzi wam woqhuba itraka. Ndazovusa eli shishini lezitulo zebhanka nezinye izinto zamaplanka nalaa workshop yam isemakhanda. Kaloku ndandilungiselela ezi ntwazana. Ndiyasithanda esi sibini, ngawam la mawele, ndiyawazala. Unina wawo wake wafika ngomnye unyaka 2010 ezobalanda. Kwakuthe chasa kule Cisirha Primary, ingxolo yayivakala ngaseNcala. Abantwana babegilana, wayeze neveni namapolisa angaka. Ndayolanda ngongasekhoyo umfu wababa, wathi bhele izolamla, bayemka abantwana. Ndabathanda lo nyaka, bathi asizuhamba nalo mama, thina sikhuliswe ngutata. Kwaye kuyandichulumancisa ubana ngaba sede bafikelela kule minyaka bazawufumana imfundo enomsila kwaye bazayifundela mahala. Tishala, igama lam ndinguGiven Ngqandana, uSipingo, umsasazi, umbhali. Guys, ingxolo kaloku akukagqitywa uphefoma. Ingxolo. Hatshi, mzali banomona, masiphinde, masambe, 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 masambe. Mzali banomona, tyhini. Ya. Ngoku ndicela nje ngokukhawulezileyo ixesha bethunana. UJemodi ukhona? Jemodi? Yeah, Jemodi ukhona? Okay, sizophumelela? Okay. Masiqhubele, sizophumelela, masambe. Masambe, masambe, masambe. Ah, sizophinda zawuphaba zibuhlungu. Masambe, masambe. Aba baphambili babona. Masambe, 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 masambe. Okay, nayenza sibu. asiziqala ngaseyiqala ngemva. Ya. Masango masiqhobele sizophumelela masale. Iso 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 apha makhwelo. Ya. Eshekphethe eshekphethe kulapho uzalifumana khona sisingqusho nomngqusho ibelityele guba nomgubo endlini enkulu nginika ifaki sizicele uyimbulele phambi kobuhlanti ngakuseke emzekweni ngacela insimbi qhutywa umcimbi uqala intlombe ukhale ihlombe ngebhotile bomvu emhlophe ndithi eshekphetha kulapho uzalifumana khona ndithi sisingqusho nomngqusho ibelityele guba nomgubo Endlini enkulu kunuka ifaki sizicele bembulele phambi kobuhlanti ngakuzeke emzekweni ngacela insimbi qhutywa umcimbi uqala intlombe ngebhotile bomvu nemhlophe igama lam liphumelele ndisuke emdantsane molweni. Ah, igama le ipoem ithi I'm not okay. I'm not okay. Kunini sisilwa? Silala kabuhlungu silila. Siphila kanzima nalo madlala indoda utata ebenxila. Umama ebephila ngocela nasekuhlaleni bemhleba. Ikati ibilelezi ibifana nje nesiko. Ufana ucinge nje. Tata afike ngobusuku eshuthebe umama ngezithuko. Ongumgqibeli ekuseni. Umama uvula idumbi libusini ngathi usinde ekufeni. Ndaziva ndizibuza tata ukuba umama wenzeni that bastard waliphendula ngempambo tata kodwa ngekani ndayifumana kuwe ndaqhubekeka ngothetha ukuba yintoni na isizathu sokuba sizale kodwa ndophinda ndixakwe. Ndim nonomdade nabantako isono sinjalo sihlala emzini kude kuphakwe. I am not okay. I am not okay. I am not okay indeed. It seems that everything I see, feel, or hear is no longer real. I am suffering from pretense with internal flame. Prayer is like a slot to connect my thoughts with aim, but I'm not okay. I am trying to break hate and break it into pieces. Sometimes pain and trauma makes me forget what a peace is. My epic, hectic ethics make me feel skeptic and silent hand is offensive to my senses. I am not okay. I am not okay. My instruction is to overcome every distraction that may cause my journey to dysfunction through prayers, missions, and visions. I learn to speak, release my feelings, and listen. Now, okay. Enye poem, ethi Colorful Massacre, 1976. It happened in Sharpeville, located in Soweto. It was the battle between the suburbs and the ghettos. The scene was never clean. Since when the color of your skin became a sin? The marching, the striking, and the fighting made this police target. How can you compel us to use Africans in all subjects? But who am I to complain because I'm just a little boy with no vision? That was started the war. Blood all over, students screaming, you could have seen it. Kwaqhawa unobathana, qhulukhulu kwabadala nabantwana. Can you imagine that tragic moment that made students study? It was war of stones against guns. Children's bodies against grounds, running in all directions, so much fear in their eyes. Those emotions on the children's faces escaping to save their lives. I was trying to flee, but the bullet caught me free. I was looking for my sister, but the bullet found me. It was one shot that cut my life short. Captain of Inspector, you sacrificed your life to make our education better. It was... Guys, siyazungula i-house rules. Masingathi shit all the time xa kukhona umntu apha stage. Bethuna nalapho ndiyacela. Le ndawo indawo erespectwayo umxele kule ndawo. It takes so much from umntu. Ndiyathetha bethuna. Hello. It takes so much guys. Benditshilo the other day ubana xa silapha this is a space yobana siperforme sizi-expresse. It takes so much from abantu ubana asuke kulaa ndawo azoperforma aze apha. Noba uperforma they've been performing for 10 years or 20 years or whatever, but uphinda uma phakathi kwabantu, every time you do it you get nervous. Okokoko. And that's why it's important umntu xa ekule ndawo omnye uyathula so that angazumbhidisa. Please guys, nani guys ne. Sanuthetha. Sumbetha omnye. Okay. Njengoli ukhona? Akafumaneki. Alright, asiyehle siyagqitha. Zinhle Mathikani? Uzinhle Mathikani khona? Akekho. So that means ukuthi ndizawubiza. Okugqibela from the poets. I know I've been knowing this brother for a long time, man. Niyamazi uMenzi? Niyamazi uMenzi? Niyamazi uMenzi? Hayi. Zandichazela into ngoMenzi. Zandichazela into ngomkhuluwa, umkhuluwa nango ndimtya poqo. Xa ke apha sesiteyijini asinabhuti apha. We did one of the films 2016, Pain is Temporary. It was not the first one. Something happened, man, that is huge, Ekasi. He went eBhayi. Xa isubmit izinto, xa isubmit ifilimu eBhayi, yathi production yakhona ePay TV iyajonga mtshanam. Siyaqala udibana nale way from ekhaya. And uyenza le way ungena budget kwedini. Mamela. This man yasusa the whole production from Pay TV. Kwasuka umphathi wezedimbaza wazoshuta season 2 ne? And season 3. Episode 2, 3 and 4. Campaign is temporary. So, ndifuna siyiqale ligqala ligqala ningamqheli mhle mncinci mdala nto yonke ncoba asingangathetha kuse cela sicele phaa ibhek siqhobele izandla size nayo. Amen. Molweni. Ndibile yazi. Kandizazi uba ndishaye uhlobo. Kodwa otherwise igama lam nguMenzeleleli wakwaNojingo efana. Isizantsi. Igama lam nguMenzeleleli wakwaNojingo ifana. Better known as uMenzi. Laa ntwana seNgqamakhwe ihlala eDimbaza, 15 kilometers away from King Williamstown, in the province of the Eastern Cape. Here today, zokwenza nje ipoem ezimbalwa. Ndenza ivalo, ndenza nervous nale mic. Ifuna ndibe lapha kuyo, iceba mandiyibambe because izandibhodisa. Zathi xa ndishifta ndisuke kuyo then ungandiva. Uthando lwam lefowenu ke lisukele from amaxhego. Amaxhego bebebhala ii-poems kudala, meaningful few, ootata uMbambo, ootata uMona. So I was inspired with that generation eyibhala ngelaa xesha yabo, ndafunda imibongo yayo, then nda-inspired. Usisilona ke izolo bebekhe wabuza into yokubana yintoni inantsika i-general question xa sihlona beyibuzile about i-poem, but ikhona question ebeyibuzile about i-poem, oh, isukela phi into yepoem yabo. Ndambalisela ngam ke mna ke, so nawe uzawusese usiva esam isitori basukela. Ithi le nto yesombuluka inamba idilive receive iqhosha likhuthuka contributor onomona uzasola ndiyathubeleza kolwimi track attention komxima kulisithuba shiyame hlwezidubula ndibindlebe ngentetho ndihlasela ngamendu okwesakho ndibuseleka ingumenzi kwezihlandlo ndihlome ndafohlela hlokomisa ihlokodiba lehlwele itswahla kucace lingenile ikhwahla nisekhona. Ithi le nto ndasabela ubizo mna, ndasabela ubizo mna. Ndayiva ingoma, ndayiva ingoma ithetha nam. Ndasabela ubizo mna, ndasabela ubizo mna. Ndayiva ingoma, ndayiva ingoma ithetha nam. Kum le nto yafika ngephupha, yiloo nto ndingenakuya umva. Ngolwimi ndinelunda, yiloo nto ndiphaka imibongwe nomshoco ngayo yonke imijikelo. Ndakwathatha amagama ndiyatyatyadula, ndisakhathele ebusika neqabaka selincamile. Kum le nto like ibisebele, mamela ndikuxelele. Kwanamona ndifika ndishiye izigingqi zelonda, ndingumkhumezelo phezu kohlaza. Phaka uncuthu mazama, ndihlabele ingoma, ndivuselela abalele kuthula. Ndime emaxhantini ndisithi nxe ukuba ndonile, olu lubizo mna ndilikhaya lolangazelelo. Ndigcina izihlobo zibukana, ndiphethe ukukhanya ndiqaqabile okwemitha yelanga. Ngosiba nophepha ndigula ndikhupha iintwembenxe zamagama ndityitshamba sakumfanekiso ngqondweni womXhosa kwilizwe nomhlaba. Ngosiba nophepha ndigula ndikhupha iintwembenxe zamagama ndityitshamba sakumfanekiso ngqondweni womXhosa kwilizwe nomhlaba. Isekhona. Ingaske ndive uba nikhona. Can you show you a round of applause? Kaloku into eyenzekayo xa nilapha esteyijini, ukuze ndibe ne-energy funeka nindinike, yabo. I give the energy, then you bring it back, yabo. So if kuzawuba quiet even at the end of the poem, then clearly you don't give back the energy I give it to you. Le poem endizayenza ngoku ne, ndandike ndangumntwana nam ne, then ebuntwaneni bam ndakhula, ndacinga, ndafika kwesaa stage sokuba semathandweni, yabo. But yonke le nto iqale phaa esikolweni ngexesha ndiphaa e-high school. So the poem, it's about and my experience ngelaa xesha ndandisesikolweni. Ihamba ohlobo ke leyo. Sadibana esikolweni, simane sijongane emehlweni. Sure, nikhona ne? Sadibana esikolweni, simane sijongane emehlweni. Ndareceive imvula yamaqindi esifubeni, ndawuqonda undonakele. Ndanga ndingazibika ngenxa yokwethuka, suka phela emqaleni. Ndavakala ndizibuza ukuba banje basekhona, ndisabhidwe impendulo yembuzo buciko. Yatsho intliziyo ngesingqikazi, wadloba umphefumlo, kanti bekufika kothando. Sancumelana, ndindaphawula ukuboqoka kwezidlele, ndafunga obu buhle bungapha kobubaleki imile phezu komjelo wamanzi ntyatyambo. Oh ntombi yaselalini, ndizohlala kuloo ndabi wenu yohlala ibiveza, ndihlaba ukhwele kokwenu kokhupha, ndizokucamisa, sihlale kuloo kwari, simane ukudlala sitsalana de kutshone ilanga. Ngobo bumnyama ndigoduka kuba umama wakho ekufuna ngaphakathi kwamasango. Ezo ntsuku ndisazikhumbula kakuhle, sakuba sobabini zitsho iimpepho ezizobo zomphefumlo, ubungafuni ukuthi siphezu koxweme. Isekhona. Yeah, I can feel the image right now. I can feel the image. I can feel the image right now. I can feel the image. Yeah, we're getting there. Okay, guys, this one, eh, this one piece I'm about to cite is so close to my heart because of a bad experience I once come across. No. Umyalezo wayo uthi, don't allow yourself to make a mistake, because ezinye i-mistakes azina going back. Uyenzile, uyenzile, you will live with.